ex mandal president Sem Engleng hemso atangka 10,000 endetpo ahok kali, lamklar kachepaklang. 17 nong Socheng Dhenta keparlo Langkhang Balijuri along Congress mass joining kepadopon ahut ex mandal president Sem Engleng kaningjepon hemso along VDC chairman Boronson Terang, local MAC Kache Rongpipi lapen PLCC chairman Kamsing Bey atum tangka ke-enpon puke ahok kali pusi lamklar kachepipon. Kopi apotsi press meet abang thek nangkok? Sini aphrangsi nelitum Socheng Dhenta Mandal Committee ahoi pen nelitum aphan pherangke atum aphan choro pilo, apotsi than nangkok nelitum aphan lake lahelo. Kedamtang tarik 20 arni Langkhang along nelitum Congress mass joining arni nelitum ex mandal president alangli nelitum Rongmongve block lapen PLCC chairman, mandal committee lapen sangpi Kache Rongpipi Baideo, MAC, Socheng Dhenta MAC alangliphan bijuk kevan do, je sakuri pen poisa ke-en, PMAY ahem kekim amen pen tangka ke-en, Langkhang zone along lapen Pathodun lapen Rongmongve zone along. Lasi Langkhang location alangli ido, lasi laso apot ajoksi nanglitum aphan pini pherangke amei abangke nangchopan nangkoklo, je alangli approve avepin pen kaningje laso alam abang alangli approve ta isonte mesen. Logote jitu PMAY ahem kekim Sarpo Kathar arong lapen Khang Ingti arong ke alangli methangsi kekimlo, alangli koson tong kekim lone, koson tong alangli ke-en lone, labang nelitum tame chinidunde. Athe nelitum aphan bijuk kevan, labang ke nelitum kematha ke alangli political modified kapuri thanma nelitum abang ke kematha. Nanglitum, nelitum nangthan alam pen anta nanglitum ta enquiry block along PMAY hem nangsi kimlo. List ta nelitum block pen ulai, nanglitum ulai ra tolontum, lahai PMAY hem kekim Langkhang atum park jun punoi lapen Rongmongve jun punoi, jun thom do Socheng Dhenta along ke. Lahai hem nanglitum ta tolontum nangli sari tum pen kekim rang ahem tangma tangte ma. Labang ke alangli political, right, political ali aphan. Laso kematha abang ke alangli. Sakuri alam le alangli punoi. Sakuri alam seta nelitum list nangpipo. EM Baideo, Kache Rongpipi alangli din ahut sakuri kipi bang ko-an ma alanglitum a-list nangpipo, laso a-list ateng nanglitum humri nang. Mami jongsi sekai si ido pulote, kaladak abang nelitum ta Mondol Committee ahoi pen, ahin pen, EM Baideo kami ta Town Committee alam ta pali alangli. Town Committee along, ketia niki Rongmongve Municipal Board seat 10 ladak staff nangji, sakori do nangji, mator hisap pen pinangji. Halaso ta Rongmongve Municipal Board angkang kedo leader an atum aphan thanglo, thangdet pen inut neli methang VDC akota banghini nangpilo, Mondol Committee President alangli dolang, alangli kota banghini pilo, lapen town chairman keman aphan banghini pilo, lapen Baideo banghini enlo. La bang kep, bang nerkep asakuri a-post kedo ta Baideo, jitu banghini kedo ta dak homosti nelitum si. Lapen alangli kota abangke alangli hem asor aphan pilo, lapen dak Rongmongve asor lo, Rem Sahu, inut Adivasi asor aphansi alangli pilo. Lapen neli ta Taro Sahu aphan inut pilo, Teron Sahu aphan inut pilo. Lapen pu a-chairman amat ta Hanse Sahu aphan inut bon ipi, Ingti Sahu aphan inut pilo. Lapen Baideo ta Terang Sahu inut, Rongphar Sahu inut, inut. La atum aphansi pilo. Lasi bibhinno alangli kevan labangso misa. Lasi nanglitum le thang pherangke atum aphan lapen Karbi Lo Charli Asong aphansi nelitum pilo lahai pen lo. Mata abangke lason bang a-future along alang vet personal ali kelongji aphan abangke bang a-life along bodnam kiri dun apai vet abangke matha. Ni alang party dunoi, ilitum aputi ave. Je gonotontro adek lagi. Abang kintu adhikar do. Kaprek kaprek adol along abang. Alangliphan ilitum thekthang lo, klem rapet, nang rapet, nang arlok alam. Nanglitum lo BJP kirim paprang. Tapi itu thang bom pen tame un-edetlo, alangli dam lo. Lapen dampi pen kita, nelitum alangliphan ningduklo. Je halaso party along keklemdunji aphanta mesen keklemdun kekli aphanta Arnam. JLC chairman lo, anparta committee president lo, Si Mondol Committee, Socheng Dhenta Mondol Committee Vice President, anparta Rongmongve DC Chairman, paklangpon ateng si neli pen satu thorthor ason si mang. Si Socheng Dhenta arat atum ahok pinkok nangpo alamthe, kalang ma pu alamthe, hai, matha dena pusi nangli la alangliphan itu tarik koi Langkhang along Congress joining program halabangso ahut alangli itu kaningje pon a-speech kipi along abang alangli thethe ni abang chokchedet apotsi pini nelitum aphan pherangke abitung aphan nangchephan kok. Lasi laso alamthe aputhak langvoi kechepiji aphansi neli nelitum theng. Thethe ni sitame kethanji aphan neli chaplo. Lasi alamthe abangke lalo je alangli number isi abangke dunji pusitame u kaprek kaprek amonit aphan, apoi pi pen, pidun abangke nelitum ahin pen ning kangsam avedet. Lapen ilitum a Socheng Dhenta local MAC mate EM baideo aphan sakuri amen pen la-an an poisa kecho-en laso alamthe kaningje abang alangli ta la-an abangke thedung angno along kaningje abangke amena ta respect chepini pusi chematha athema alangli anghu chekilik dukima pusi chematha athema inquiry, proper inquiry re pin pen nangli pusi hala Congress kejoin amei along kosonsi kaningje. Lasi laso alamthe abang alangli abang rat aphan ako lamklar kechepithuji aphansi neli ako, kachiningri thu. Si alangliphan nelitum personally kechelang selet than kap. Lapen kedamtang an batai hini a president kecho tame nelitum alanglitum alam ateng pensi kroilo, alangli alam ateng si kroi pensi May meeting sitame alangli kehang ateng pensi nelitum dun. Si last alangli abang chairman longledet ajoine pen, komatne itum MLA Dorsing Ronghang pen kachebong amen pen, pon pen. Si je neke laso dolong dudelo, bele dolong dudu. Labangke alangli ta chematha chet nangji ma pusi. Lapen Socheng Dhenta arat, BJP arat atum aphan alangli chethan kangpame asonte, chebidai kangpame asonte, nelitum ke ning kangsam thedung pusi. Pu labangso alamthe neli ahin pen paklang. Lasi alangli pulo je chairman longledet. Chairman ke last Rongagora along joining program ahut pulo, halaso program ahut tame CM sir abang hangdet. Je, CM nang chonghong chenoi, nangphan kopine ason offer nangpipo. Seta alangli chonghong un-edetlo. Athe labangke chiklo jon jonni nangkok. Athe governor pen approve nangji. Pen ako alanglitum abang meeting abangke day to day, sangsi pin pen meeting iton to pin pen turon. Apotsi officially keklem asamo kasiksak. Lasi alangli chonghong un-e pin pen ako damthujui pen alangli kopipi kosonson tong alangli kechingki lone pu khoros biros ave puto chohang ne pide la tame bang pilo bom seta nelitum ke poisa tu dia. aron ave. Si alangli chepaningding chet nangji. Anpen president sitame alangliphan ke nelitum first ke nelitum dunde ako pen alangli president. Aphi thu abang ke lata alangli si chovek long nangji, president dovek long nangji puta nelitum si EM bai do lapen nelitum tok kave la mondol do-an sitame, PS do-an tame alangliphan si je president non ko je cholong nanglang puta nelitum si kipu. Si pacholonglo. Kali pulo tangte hadak Kothalguri inut Chotro Timung do, hala nangpasiksaklo. Seta hala alangliphan ta neli angko bangthi je ningjeri. Non boi boi ke Inglengso pachosi. Pu alam ta neli kethan. Si pacholonglo. Lasi alangli keningje abang ke abisu angchet pu abang ke neli pu abang ke lahelo je monit aphan amen en pen ne ali chu en abang klemkledet si kimi. Pen ako ne last ningje thupo, madu aphan le ningjangje pusitame nangli Inglengso ho pini pen ke ington ko. Pen nelitum mondol hoi pen sitame pini pen ke madu a PS a general secretary, president pen chenglok, a members atum sitame Shakti Kendro pen chenglok, morcha do-an sitame pini pen ke Inglengso ho alam abang chethan joklo. Pen chethan nangnelo. Ba aning samjin pen pedona, aning samjin pen pachoklem. Lasi anut anut amen en pen inut akethe keding atum pen chibong pen, chingchek pen, man pen chipipe, laso abang ke neli samsi. Alangli man pen chipi neli, ilitum pen chipipe, itum ta man pen longle. Laso alamthe pensi nanglitum aphan sitame, do Socheng Dhenta arat atum aphan nangthan pitha pensi nanglitum aphan pini kerang ke atum aphan chopha. Lasi neli lamthe abang ke la-ansi. Non kevangbom puja aphi, festival aphi, bang 2000 amonit alangli joining ji pusi laso alamthe keklang. Laso alamthe nanglitum ahin pen pilo pudam. Labang ke 2000 ke kepangrumdet ke lamsu pen. Labang ke factor ke kali. Thik ase, kedotang Congress atum hoito 2000 ba dokok. Halaso Congress atum aphan pon choma lang chipidai det labang le bele. Sitame netum BJP akormi atum aphansi 2000 kebai pen pangrum ponsi 2000 papleng nangji pu ke lamsu pen. Lake factor ta kali lapen ke. Ahok kali. Un-e lake effect un-e. Tala nanglitum aphan la, alangli non join dundet pen ajok nanglitum along kopine akanghok doji ma? Nelitum along akanghok ave, lasi laso alamthe aputhaksi lam klar chipiji lapen ke kadokave arat atum aphan nangtum kachehang. Lasi nangtum pen ke itum ta je nangpachethan pilo je arlok along puthot pamang huhepin pen je laso alamthe abang ke clear kali lapen ke fact kali. Pu alamthe abang jate rong longji. Tangte la alangli along inut banghini atum kedun atum aphan nanglitum ahin pen pine ason bak kipudunji, isi bak birta kipiji lapuson doma alangli along bidun kri he. Oh, kalang, labang ke neli birta pi-etlo pen neli chevan-etlo. Alangli monit Bora Sing Phangcho lapen Parkup along Ruben Tokbi, alangli CM along ponlo. Pondet pen aphi abang ke joining program along abang ke la banghini tame chetongdunde. Si neli ako neli chehangthudetlo, hala Ruben Tokbi aphan ta neli chehangdetlo, neli hemsi neli chehangdetsi neli chingvailo, o lake mathatdam nangnelo, neli ta nangli alongsi doji pu labangso alamthe nangplanglo. Lapen ke Bora Sing Phangcho sitame dunde lapen ke laso a leadership along nelitum ke un-e pu alamthe nangchepaklang.